Nyob zoo kuv ib tsoom viv ncaus thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua tus saib os. Hnub no ces wb ib niam txiv mus ua me ntsis teb zaub los txog ces tshaib tshaib plab lawm ces kuv los muab ib tug nas tuav kua txob rau wb noj su na, es los peb saib tuav nqaij nas kua txob seb ho puas qab os tsoom viv tsoom ncaus. Cov nqaij nas ces yog tus no na yom, yog tus nqaij nas ntawm no, tus nqaij nas thooj twm ho qhov ntawm no ces yog no cov ntoo mos lwj na, tus ntoo mos lwj muab kuam tawv coj los nyem tau lub qe qaum no, ces muab coj los tuav kua txob nqaij nas na. Ces kuj tuav kua txob ua ntej tso mam li tuav nqaij nas os, mam muab nqaij nas tsoo tsoo es mam li muab tuav. Los peb saib kuv ua su noj, tsis paub muab ua li cas noj ces twb muab coj los hau zau puav lawm ces ho yuav muab coj los tuav kua txob na, seb yog puas yuav qab thiab os. Nqaij nas puag pem toj siab na, mus deb deb kawg thiaj tau nqaij nas noj thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus. Nqaij nas ces tsis tshua muaj li na, tam sim no lub ntuj no ces tsis tshua muaj hav zoov li thaum ub tej laus nyob lawm es tsis tshua muaj nas lawm, mus txog puag pem tej hav zoov los yeej tsis tshua hnov nas hnov noog quaj li lawm na. Yeej tsis tshua hnov nas noog quaj ces wb mus pw ib hmos wb tua tau muaj xya yim tus nas no xwb, tsis pom muaj no kauv npua teb li thaum ub lawm os. Muaj muaj tej roob txiv ntseej los tsis pom npua teb tej los noj txiv ntseej, tsis pom hneev li lawm na, tsis muaj nqaij qus li thaum ub lawm. Tua tau ob peb tug nas xwb. Hnub no ces kuv los muab tus nas ntawm no tuav kua txob rau wb noj su os. Nyob puag pem toj siab lawm ces tsis muaj txuj lom txhua na, lam tuav kua txob lam no rau tauj dub rau txhiav mas tej rau xwb, lam noj xwb os. Yuav kom txuj lom txhua txhua ces no lub caij no nyuam qhuav tseb zaub xwb es tsis tau muaj dos zaub txhwb xyaw li thiab ces no tsis tau muaj zaub txhwb los tuav kua txob na. Kuv muab tus nqaij nas ntawm no coj los tsoo tsoo tso, muab nws tsoo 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 kom pob txha tej ntsoog tag ces mam li muab coj los tsuav tsuav thiaj li mos mos na. Rov qab los ua teb puag pem toj siab ces tsis muaj tsis noj ces lam nrhiav nas nrhiav noog, lam noj lawm xwb os tsoom me viv ncaus. Muab tsuav tsuav kom mos mos tso, muab tsuav tsuav kom mos mos ces mam li muab coj los do kua txob, do tawv ntoo tej na. Tsoom viv tsoom ncaus thiab tsoom nyab tsoom nus, yog nej pom kuv channel YouTube nej ho pab txhawb dej siab rau kuv thiab os, nej ho pab txhawb nqa kuv channel YouTube rau thiab na. Tsoom me viv ncaus, tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Twb tsis txawj ua dab tsi los xav xav tawm los hauv YouTube thiab ces thov thov kev pab ntawm nej txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg tau pom kuv channel YouTube los nej ho pab cuam txhawb dej siab rau kuv thiab os tsoom me viv ncaus, tsoom nyab tsoom nus txhua leej txhua tus. Kuv channel YouTube ces yeej sau kiag kuv lub npe hais tias Npaub Xyooj no na. Yeej sau tias Npaub Xyooj no, es nej cov txheeb cov ze, nej leej twg tau pom los nej ho sib qhia sib qhia mus es rau sawv daws tau pom no ho pab txhawb rau dej siab rau kuv thiab os. Tsuav kom mos mos li no ces muab coj do kua txob do tuj lom tej rau na. Ua hlawv laib kiag. Hlawv tau es xub es yawm Vaj Foob na. Puas tas wb mus es khawb me ntsis teb zaub nram teb ces muaj xub niag Vaj Foob no nyob nram hauv paus tauj. Kuv los ua su noj ces nws rov qab mus nram teb nws mus hlawv xub no na. Nws kuj ua plaub daig me nyuam li no thiab. Cov no lub caij teb teeb mas nws teeb dhau no puas yog? Hlais tauj dub xyaw na. Ntawm no ces kuv txhoov tauj dub os. Txhoov tauj dub los xyaw nqaij nas. Muab nws txhoov txhoov no rau xwb los? Kuv twb txhoov tau mos cov tauj dub noj koj na. Kuv txhoov cov tauj dub cia ces nws los txog ces nws ho los ua na, nws mam los do es thiaj li qab. Tsam ib pliag kuv tsis tau do dua nqaij nas tawv ntoo ces kuv ho do tsis qab no. Peb nej zaum tuav kua txob lawm xwb ces ho tsis tau muab coj los tsuav do tawv ntoo. Ces tus txiv tsev ho los ua seb ib pliag ho yuav qab npaum li cas na tsoom viv ncaus. Koj ua dab tsi noj su na? Hais lus rau hauv no es lawv thiaj paub tias koj ua zaub dab tsi no. Kua txob nas, nrog tej ces rov txawj mus ua neej, txawj ntsia lub teb lub chaw ua neej ces luag noj nqaij txhiab nqaij ci. Ho kuv ces ib sim neej txom txom nyem ces noj tej niag kua txob no hlob xwb. Cov kua txob puag ta kuv twb rau ib qho ntsev thiab. Rau no ib qho ntsev. Yuav noj kua txob no mus txog thaum twg? Rau me ntsis cov kua txob qhua rau thiab, thiaj li qab rog. Cov kua txob nyoos nws ntsim mob mob. Noj kua txob mas lwj siab kawg. Qab qab heev li sub na. Rau kua txob peb yam rau mas, rau nqaij nas mas ntshe yuav qab heev li. Mus teb ib hnub los los noj kua txob, nyob los noj kua txob no mas tej poj niam noj tsis tau li. Nej tsoom nquag, txhob tub nkeeg zoo li kuv. Thaum twg nej tub tub nkeeg zoo li kuv ces noj tej niag kua txob zoo li no xwb ces poj niam me nyuam lawv noj tsis tau li. Kwv tij sawv daws, nej sim ho los saib seb. Ib tug nas xwb tab mas tsuav txuj lom ntau ntau ces laib ib qab phiab loj loj li no. Yuav kom qab qab noj thiaj li tsim nyog qhov mus puag pem lub roob toj siab, nto plaws lub ciam teb Thaib thiab Phaj Maj lawm ntag na. Noj mov na. Noj mov lawm, kwv tij. Tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Tshaib plab tiag tiag li hnub no na. Wb tsuav tau cov nqaij nas kua txob ces noj su na. Nej cov nyob deb los saib wb noj nqaij nas saib puas qab os. Niag poj niam ntawd txob txob taus ces kom mus nce teb tseb zaub no na. Ces wb mus nce teb tseb zaub los ces tshaib plab li, tshaib plab ces mam los ua hmo no, ua su noj li li. Hnub tuab qaij mam los noj su na, los tuav tuav tau nqaij nas kua txob ces mam tau su noj. Lub neej txom txom nyem ces noj li no, noj zaub pob nyoos, xyaw lav ntses, lav nas, laj nas no na, no na. Ntuj dub dub ces ntuj twb yuav rov qab los nag pem toj siab no ces ib sij ib kob nag ib sij ib suam nag li os. Noj zaub pob nyoos ntsis kua txob qaij nas xwb. Los hnub nej kwv tij sawv daws muaj sij hawm lawv cia tuaj saib wb no ces peb noj nas puab pem toj siab, mam ua ib zaug rau nej noj na. Kuv mas yog ib tug neeg nyiam nyiam plob li na. Lawv tau mus plob no mas maj tas tas. Xyoo no tsis tshua muaj nqaij, lam mus los tsis tshua tau. Thaum ub mas ib sij noj nqaij npua teb tsaws ib zaug. Muaj nyiaj ces yuav mus yuav nqaij nram moos los noj lawm. Yus ces ob niam txiv txom nyem ces lam noj kua txob xwb na. Tua tau ib tug nas los ces muab tuav kua txob ntau ntau, los txuj lom ntau ntau li no noj. Yos hav zoov hav tsuag ces tua nas, tua qaib qus, tua npua teb tej coj los noj, daws yus txoj kev nqhis. Yog hais tias koj cia li noj ib tug no ces txaus yus ib leeg noj xwb. Ho yog hais tias koj muab do li no no ces txaus yus ib tse noj no na. Do txuj lom kom ntau ntau ces thiaj txaus sawv daws noj. Ces peb lub neej txom nyem ces yuav tau noj kua txob li no.